佢帶你兜來拿出來。Kalau你拿出來，你驚無知，咪怎樣呢？本事客人呢，本事客人都無拿出來，這個來咪幾擺定，𠊎定擔出去个group肚个。Group肚𠊎定擔出去，來拿出來就咪好公平呢。無該group肚派人呢，就會擔人出樣，啊，會公平咪就个。啊。哎呀，發燒哦。哎呀。本事group肚亂晒罵人呢，都無出來个level了。本事个Facebook肚个人講人呢，呀，都無拿出，啊無影響。第二，本事講話講出來話，愛本事做到樣个。𠊎淡薄仔𠊎都會，𠊎最最會驚人呢，朋友講。啊，阿伯阿多錢，送我錢哦。𠊎淡薄仔行到位了，還這個，ยัง會驚人。你分明啊，行到阿會斷，𠊎淡薄仔正會驚人。淡薄仔正會驚人呢。你行到位斷，無masalah。但你笑𠊎，你記得啊。嚇𠊎了咧，嚇𠊎，用警察嚇𠊎了咧，tapi記得啊。你會嚇煞人無樣个咧。啊！𠊎聽這聲仔，𠊎騙了八姐鐳了。10個了分20條啊，未來个鐳，啊，未來連日了，𠊎尋了無地主个，你兜會立了，無拿出來，tapi毋會吼。啊，恁多聽眾人看等啊了，恁多眾人看等了。呀，𠊎用你爸爸鐳了，10個分20條，啊，了，10個分20條，𠊎淡薄仔，毋會heran。啊，𠊎淡薄仔就甲愛聽這聲勢，kawan。啊，𠊎就甲愛聽這時機。𠊎愛帶回來，啊，你兜愛用警察，可以，無masalah。啊，你兜愛用警察，無masalah，恁該啊。啊？你兜愛仰个淡薄仔，無masalah。呀，無masalah，𠊎毋係客家人。呀，不要上Facebook度來哦。𠊎毋係客家人。𠊎也毋係陳仁輝。𠊎也毋係美化咧，selalu咧，分你兜TikTok、Facebook都會笑你咧。你兜Facebook都會笑你，TikTok、Facebook都會笑你啊。你兜啊，人打理人事情無？啊，人打理都打理，還無打理就當工當工啊。無想退一步啊。恁樣啦咧。Jadi無愛打理，都打理啊，都無打理个退一步啊。愛講，做大學生仔來啊。呀，因為到𠊎沙了花姐啊，佢細𠊎講，𠊎沙了花姐了。10個分20條啊。啊，10個分出，分20條，分20條回來鐳，佢力量回來鐳，可能你花姐了。Selalu tak bisa. Ya. Selalu, ya. Không phải,你Thomas Akin啊，寫了11點，11點12，啊，4，呀，樣啦，11點12啊，4，樣樣辦，做這个無聊，OK。𠊎 tambah啦，malam hari live。好啦，𠊎無出來，影響該兜，本事了會罵𠊎啊。Tapi kan lebih nak sudah tak temen出樣啦。無用咯，kawan。本事來問來講大話咧，tapi𠊎點點出去啊。有麼用？有呢，有呢，這下邊有聲音上來。來啦，這下邊有聲音上來，有聲音上。𠊎下邊有啲，撇撇好下邊啊。恁樣呢，下邊啊。進來。啊，下邊啊，這樣，沒有聲音上來，還是撇撇好下邊有啲啊。唉，該位無聲了喂。啊。Jangan marah lah kau. Lah kau會marah人，cuma人。你lah kau人見人，同你起起口口个啊，這個。哎呀。你lah kau見人同你起起口口生死。Apalagi sana。啊，是，到人名啥得得，通通警察啦吼。啊，講呢，啊，通啊通呀，都警察啦。啊，係多多人是biasa，正辦通啊通都警察。然後呢，意思痟啥得得，無名咯。啊，你分明啊。痟个人呢，正辦得得，得得啦都無名啊。自家痟人你毋知吼，selalu啊，警察，警察，樣呢。啊。啊，痟人selalu得得無名。哎，諗法啦，毋會驚朋友噶。𠊎一尊人都無啊。呀，apalagi論在講話，𠊎Tampalak愛答佢，答佢，愛辦佢，愛答佢了。啊，呀，𠊎生死咧，𠊎吂識喊人幫助啊。𠊎吂生死咧，𠊎毋識喊人幫助，你講點來？𠊎無理答應个，答應个。呀。你都講𠊎係本來點點嘛。啊。Apalagi 10個分20條總會來鐳，𠊎就較愛聽這生死。哎，佢立間，佢細𠊎咯。啊，佢兩三儕人个細𠊎看。啊，砰砰砰啊，𠊎Tampalak就叫。該10個分20條，你記得咯，曉得無？莫為著名字講壞人，恁樣大自家，這自家一對一，你講壞哦。Apalagi也立出去啊，𠊎真擔出去，該group肚个，你立哪出來啦？到哪時，你兜儕立片呢？攏警察來嚇𠊎啊！𠊎恁準啊！啊，入尾𠊎無語，入尾kopi店坐，langsung警察留言講，啊，你兜眾人間都會聽啊。警察了，警察了，無masalah，朋友，恁快講个嘛。啊，睡目睡飽了，睡飽睡飽啊。Kakek Yus lagi pesta. 你想你做你係頓頓啊，係吧？你做你頓頓去變地方，你都biasa Facebook對，小李買啥，Facebook小李買啥，sama juga kok，買啥都可以咯。啊，買陳雲輝juga可以kok。陳雲輝做咩可以啊？就陳雲輝merugikan自己啊。陳雲輝會分買啥个買啥个，做做陳雲輝juga可以kok。你客家人juga愛就毋比，你本人Facebook都live TikTok你live，besok你可以kok，無masalah。Kalau愛打你死啊，沒打你啊，了了了了，𠊎意思了，毋會當工當工了啊。你分明啊？你講啊，Tampalak搞事情呢，搞警察路个，無masalah，你分明啊？你弄警察來，𠊎是有考慮考慮好猛先。啊？啊？考慮好猛啊，弄警察來个。啊，每日都live那出來，出來無打緊呢。Bang𠊎定group都掟出去樣啦，𠊎定block核無打緊定掟出去。Berarti kan main akal tidak sehat di namanya. Nah, hanya tu mi saya kata tian pun ngai. Tapi ngai定掟出去，定掟出去ya dengan main akal tidak sehat. 還係無恁容易个，kawan。無恁容易啊。無恁容易啊。Apalagi講𠊎別个買𠊎款啊。講𠊎別个買𠊎款，你都sebuah kata fitnah。看𠊎咯，atau佢咯，keduanya，講佢分𠊎鐳10個分20條。Itu dari mana? Ya. Itu dari mana? Ya. 第三，𠊎近看𠊎緊像陳雲輝。Ya, maksudmu apa? Maksudmu apa? 你愛去哪个？啊？係吧？你愛去哪个？無masalah, kawan. Ha? Oh, kamu masalah. Kamu masalah, 老人。Ya, kamu masalah. 但係咧，講𠊎講到壞壞啊。Ya, udah fakta了, kawan. Udah fakta了咧。Tapi毋好block人咯。該粒毋好出忒，毋好block人，group都會好。自家main akal sehat aja. Apalagi愛用警察嚇𠊎樣呢，很lucu啊。毋會。啊，𠊎pegang你兜janji kok。啊，𠊎pegang你兜janji kok。啊，你爸爸會講𠊎搣生死，人都無搞到八竿不該。啊，無搞到八竿不該啊，apalagi你用人來，意思保你呢，用人來保你呢，用人來保你呢，恁多次了。啊，用人來保你呢，恁多次了，恁多次了了。啊，原來啦。Ya，用人來保你恁多次了。𠊎毋會驚，apalagi你兜識保个Facebook都post人post緊，TikTok都live人live緊呢。你兜儕去談你兜儕个keburukan aja啦，真个咧。談你个keburukan，呀，識保你人你緊，post人post緊呢吼。去談你个keburukan aja啦，kalau你緊去masalah啦吼。你想定定幫先啊，你呢？Apalagi你見面个是非了咧，你想定幫先啊。第二，愛用警察拉𠊎了咧，你想定幫啊。啊，你也是不坐燒燒不開，坐燒燒个咧，坐燒燒，頭那個想長長个咧。愛見面个時陣呢，啊，用電話打來嚇𠊎咧，jadi你會考慮幾把好，呀，用警察嚇𠊎了咧，三九種个，來三九種警察了你个淡薄啦，jadi你考慮好好來先啊，啊，考慮好好來咧。頭那個貼高高鏡頭个咧，愛用警察搣𠊎落咧，啊，打開來對那吼，還講啊吼。啊，打開來對那，啊，你就對啊，打開來對先啊。Apalagi你在Facebook都識保live緊人个人，打理人喊死人，面樣人來，post人太太。可是，你知𠊎落你落先啊吼。啊，你知𠊎係𠊎落你落先哦。啊，𠊎問你生死10個分20條啊，為的，你都無本事恁𠊎。騙恁樣你好个背後。呀，𠊎驚死講白目玉妹姐、花姐，𠊎驚死甲農你講白花姐、玉妹姐呀。啊，itu大自家。呀。𠊎驚死甲農你講白玉妹姐、花姐。呀。大部分命个咯，itu。呀。呀，你來𠊎這驚死講白人，itu kan。毋好食麻蘑菇啦。騙來，來都騙來呀，毋好理fitnah个fitnah。呀。𠊎Tampalak人呢，gitu aja dah。Apalagi dia? Apalagi ya? 𠊎Tampalak毋識kacau你兜人啊。啊，毋識kacau你兜人。你兜儕，後背講𠊎。啊，你還，佢間粒又使出來。啊，爸爸分𠊎10個分20條。Itu dari mana? 大自家。Ya, itu dari mana? Keduanya, 你爸爸咧，攝吂先啊，ya，攝佢吂先啊。𠊎兜係上班都攝正，𠊎Tampalak上班都攝正，ya。𠊎Tampalak上班都攝正啊。毋會識報Facebook度个立幫白人，itu kan。你兜立幫白人咧，都可以啊。Jadi分人立幫白人，分人講到咧，啊，都得到人咧，毋可以啊。你分明啊？你兜得Tampalak名咧，啊，都去了啊。Ya。恁多資料啊，講啊，你兜得Tampalak名恁多資料，毋會，錯咗，麼儕都可以hadir。哎，道理masalah，哎，sekalian ungkapkan你兜儕个masalah，silakan。𠊎Tampalak tetap silakan ya。Nah。你就愛ungkapkan个masalah juga silakan。變到𠊎Tampalak ditantang咯，kawan。你警察來，你客家人juga可以去个，你笑客家人你無rugikan。你陳俊輝juga可以去个，你笑你陳俊輝juga kena merugikan。Ya。你梅花juga boleh去，變到你kena merugikan ya。Apalagi tidak bersangkutan dengan orang ini. Ya。你愛嚇𠊎，你會考慮个幾百年無？𠊎Tampalak人係selalu hadir。Ya，𠊎Tampalak人係，saya memang orang miskin, tapi bukan gampang diinjak atau dinindas ya. Pikir panjang dulu. Ya，𠊎毋係客家人哦，分你兜个立啊，哎，騙出騙鐳60條。Ya，𠊎也毋係騙陳俊輝，𠊎也毋係梅花，分你兜TikTok个share，atau di Facebook个post哦。你group無block，無block𠊎，無block𠊎啊。Itu aja. Ya. Apalagi你share出來kan，你share出來會咧。𠊎緊像你，緊像陳俊輝。啊，豬狗，分到你10個分20條還毋係人好。Itu 20條dari mana？你看，呀，你真比較merugikan besok boleh pergi。你客家兩個sekalian都無，boleh pergi。𠊎 Tampalak，講白apa adanya。佢兜敢處理你个事情呢？敢atur你个生死呢？你兜毋會𠊎分人欺負。啊？你兜做人呢，無分人欺負啊。佢敢Facebook都係自家無接。自家敢，kan gitu kan。啊，apalagi biasa tahu ni Tony Durian ni wa。啊，得𠊎名了。你兜都可以。Ya，你Tony Durian都打開komentar，不在啦，騙出啦，tipu啦。啊，gitu。啊。啊，𠊎，你毋會驚个，Tampalak你會真會驚，你个姊妹會冷無？你看𠊎你會驚个呢，朋友。啊？啊？你講𠊎會驚人無？Kawan。你Tony Durian，你毋會了狂恁多。啊？你Facebook都post到sini。你分𠊎laptop看，你毋會歇。𠊎就立你，你post到sini。啊？你都post𠊎了。你都left𠊎了，全部看這個彎。啊？你無弄，無弄說，𠊎暗記得咩啦，group都block，佢block喺度。啊？人家會講，會看，眾人看像恁多啊。無bukti，無saksi啊。Tapi眾人看像恁多啊。啊，眾人看像恁多，裡面自家毋係講sabar，itu kelewatan。咁無分自家恁多講了个个，分自家去招，tapi這𠊎Tampalak無佮佢討啊。佢單儕討啊戶口，無佮佢討。啊？𠊎Tampalak無欺人，𠊎無欺人。Waktu你都分人知時間，dengan ikhlas。Kenapa你最後會講人啊？Itu maksud saya。Itu maksud saya, ya。So, itu maksud saya。Apalagi坐到像个警察了你哎。啊？𠊎看个Tampalak會fitnah無？係麼儕fitnah？你兜本事使𠊎使出來。𠊎Tampalak緊像緊拿啥，分10個分20條，50人吼，10個分20條，uang dari mana？Itu，你本事牽出這個bukti來，𠊎Tampalak本事牽出這bukti來，呀？𠊎毋係客家娘，毋係陳雲輝，毋係美花。啊，你美花、陳雲輝、客家娘，你愛turun tangan，bahwa這生死無masalah juga，呀。Jangan mau turun tangan，這masalah。無事情juga，無樣辦法，佢都post你廣告你，nggak apa-apa。Saya juga boleh tanya dia, sangkutnya apa dengan kamu? Saya sama si A punya masalah, kok kamu yang sakit? Gitu. Mau masalah. Nah. 𠊎 Tampalak人，一對一，二對二，kawan，𠊎 juga 𠊎所以𠊎 juga。Apalagi用警察，賣警察个名咯。意思通啊通愛警察了啊，兩班兩班啊，意思𠊎 Tampalak會正常啊，吼，有哪了？Ya，做今天不對啊，10個分20條啊，都dari mana？啊，kalau mau 你kan bisa出來就分你啦，sampai ngasong nyau salep 像台灣gitu kan。Kenapa salep你拿出來的？當初之前你嘛買不很多咧。啊，買个不很多。Seolah-olah 𠊎講白你兜，來𠊎屋裡，講花姐名，講玉妹姐名，padahal kan無生事。啊，只要攏你講，攏你學你知，攏你聽到𠊎講學你知个話，佢兜花姐名，玉妹姐名，gitu。𠊎tetap尋攏你咯，攏你𠊎驚死个你講樣擺。Waktu佢來你之前，𠊎佢來𠊎屋講佢都三擺擺，毋識講。Ya。你罵𠊎之前係罵錢哦。啊，惡𠊎，剁𠊎，惡𠊎話剁𠊎話kawan，其實係弄𠊎聽到个人樣呢。係來哦，kawan。Jadi, yang penting pastinya个時間，吼，啊，pastinya个時間aja。你爸爸乜出生死了，你記得記得啊，你買人个恁時閒，你攏來買人呢了，你攏買人，你攏來買人呢个恁時閒，係吧？真正恁時閒啊，Tampalak恁閒。啊，恁閒啊。Ya。你恁閒啊。Apalagi，喏，佢到呀，意思，通啊通去警察了啊，意思佢就無salah人樣樣啦。無做錯無salah人樣啦。去警察了啊。無masalah。因為記得啦，時間講正對正啊。Apalagi啦，中間聽少了。Jadi做事情來做得分人看到啊。Bahwa你打電話分𠊎，來分來少你𠊎kan。你煮个哦，常常請人會啊，分個你10個分20條了，50人哦。啊，記得咯。但𠊎哈，你都包養講話。啊，𠊎該嘛，𠊎 Tampalak係準人呢，𠊎無生就用你啦。你都知𠊎無會啊，哦。Ya，你都sama都知𠊎無會啊，係𠊎Tampalak生就用歇到人呢，你都全部知𠊎無會啊。啊，𠊎準人呢，𠊎準人𠊎無打，𠊎面打打開大大隻了，你敢咩拉肚个？你問問啊？Kalau 𠊎Tampalak會準人呢，𠊎面啊啦。毋會你敢咩拉，讓太太𠊎面多走來走去走別堂去。呀，愛搣以前，都無搣細細个，恁少你分眾人看到。搞Facebook搞到落警察了。哎呀，佢搣到當細警察了。啊，你問咩？無伊，哎喲，搣生事，哎喲，會搞到生事，喊警察了，喊警察，毋會，喊多時啦，恁少你啊，搞到喊滴滴半滴，恁少你。你笑你對是吧？你笑啊？你笑你對你笑嗎？啊？你笑你對，你笑嗎？Apalagi你兜儕个live个啊，你兜个live个啊，menjatuhkan𠊎咯，menjatuhkan𠊎Tampalak了，講𠊎騙出你兜个鐳，講𠊎騙出你兜个鐳，10個半20條，keduanya meremehkan 𠊎Tampalak。𠊎毋會驚人，kawan。啊？𠊎一滴尊嚴都無啊！你們，你們，啊，你們，你們。毋對人今日毋對啊，對人今日對啊。啊，對人今日對啊。你們，你們，有講就有講，無講就無講，恁樣形。啊，𠊎毋係个老花機啊，老花花了。講你會毋會親人啊，毋會親人啊。啊，你毋係个老花機，七老八老，恁樣死鬼。你看𠊎，看啊，像你樣七老八老个人啊。啊，你死鬼了。啊，立客家娘了，立親人會了，立梅花了。啊，毋係樣人，大家。啊？Apalagi講𠊎Tampalak搣生事了。生个，別數都生个Tampalak樣，來本來生个Tampalak了。都無masalah。Apalagi老好亂亂个，像這本人樣个。啊？𠊎還講無招人咯，kawan。呀，𠊎Tampalak還講無招人啊。𠊎毋會驚你兜有鐳。呀，𠊎毋會驚你兜有鐳。𠊎毋會驚你兜有鐳。這都愛有鐳哦，吼。用鐳去Tampalak，用鐳欺負Tampalak，用鐳搣Tampalak落暗間。你到你榴蓮糖真真呢，懂吧？像biasa你都會來講，講𠊎Tampalak个名，啊，得𠊎Tampalak个名，itu毋會salah。啊，你兜都可以，𠊎得你兜儕名，但係你兜儕名，itu salah。呀。Kasih pian lucu. Apalagi你兜个來吧。送貨人相吵，送貨人相拗，送貨人相打，itu毋會salah咩？啊？𠊎Tampalak恁𠊎人係麼个？恁𠊎人係麼个？啊？啊？買啊，坐坐你去人會過去，無時間。你為著爭人个爭。Apalagi第一，你搣搣你東西啊，搣搣呀呀。你搣搣呀个，到尾佢別儕人講咧生死。記得，記得。啊？到尾佢別儕人咧，打你咧生死啊？有麼客？有麼權利？你客家了，愛去，juga無masalah。你家己生活飽咧嘛該。毋使錢，𠊎Tampalak保你啊。Tampalak保你客家了，陳仁輝，𠊎保你。比如𠊎本人難當咧，佢警察來，𠊎早早10點啊。𠊎Tampalak咧，保你兩下。你無法去，juga𠊎爸爸，𠊎保你。Apalagi你在外來片來講，𠊎Tampalak咧，騙命鐳咧，10個分20條，三條鐳分10個分20條，你有少个目的咯。你寄出20條鐳分𠊎，𠊎36條鐳啊。各位講啊，多數無多幾个啊，該masalah了。Sampai𠊎頂發kan，頂了發出去了。啊？Sampai𠊎頂發，可能个group就等𠊎出，block𠊎block忒，block忒了，了了了，夾𠊎抄你出來了。還記得，記得了。𠊎Tampalak kan有講哩，啊，敢做人，敢講話，敢做到，該講到，敢賣polisi名，都無拿出个來啊。啊，敢無，都無拿出个來，敢ganda人啊。Ganda人打電話，ganda人講話啊，都無拿出啊。像𠊎男子人呢，來變來罵𠊎了咧。打人行死了咧，像𠊎男子人啊。啊？Apalagi sinen bahas lo 40條个，40條正在幫擺條金呀。呀，地步啦，騙出啦，40條个生死了咧，𠊎Tampalak你看這生死字，你無法弄，tenang-tenang aja。啊，你也無法弄，本都沒，發發來哇。Tenang-tenang aja。Apalagi打電話去，咪細个嚇𠊎Tampalak來呀。早早𠊎每日無，也每個幾點，𠊎愛去警察了。你siap-siap啊。啊，有哪啦？𠊎Tampalak selalu siap。Tapi你欠𠊎買了，用花花去了，10個分20條个，你有本事交出个目的來啊，毋會無本事啊。你記得記得啊，𠊎無干老奴呢，恁樣呢，無干你老奴呢吼，老奴，毋著緊毋著，人打理人，今年人打理人。人尋生事，今年人尋生事。𠊎無跟你講呢。𠊎毋係客家人，分你兜儕个土地事，寫到來問你面啊，講佢啊，有話講呢？啊？𠊎也毋係陳雲輝，陳雲輝你就無道理講哦，你毋怕你可以去別所。你就，你本人無道理講啊，呀？Nggak apa-apa, besok你可以去juga hadir. Itu. Ya, 𠊎 Tampalak, tetap 10點愛去該。Bahwa你兜做出个生事了，itu udah kelewatan. Udah kelewatan. Dalam sosmed呢, menjatuhkan sama siapapun, ya, apalagi𠊎來說，使用个Tampalak，像像你陳雲輝，11-12，gitu ya. 𠊎 juga nggak terima. 𠊎 juga nggak terima ya. 𠊎 nggak juga terima. 講𠊎殺你爸爸了，判20條，你都你爸爸。你个目的你寫騙騙來了，過36條个鐳，做先生个鐳了，你寫騙騙來。講𠊎打電話逼你買貨呢，呀？你寫騙騙來著。Ya. Itu 𠊎 Tampalak買貨到今年，𠊎吂識逼你爸爸。你先生kan live，差不多live，你又騙𠊎。先生上你live，你又騙出來kan。Ya, 你udah搣𠊎恁久了，𠊎又話知个。你rencana愛搣𠊎了，恁久了。𠊎又話知个。𠊎 Tampalak又話知个。啊？𠊎又話知个。Pokoknya啦，做做都會下跌了出啦。𠊎Tampalak無照面了。𠊎也毋會講恁多人生背。你兜本事講𠊎，殺人10個條分20條，該目的你燒出來，分20條个鐳，就燒出來。我哩逼你買貨呢，呀，逼你買貨呢呢，𠊎生意毋怕你可以燒出來，到分警察了，無搞啊。無搞啊，呀，sekalian啊，逼你買貨呢。Loji Hakka semangat buat laporin kepolisian. 𠊎無時間，kawan。𠊎Tampalak呢，𠊎 selalu hadir ya. Di Lou Sun Fung, ya. 𠊎Tampalak selalu hadir. Ya. 𠊎 Tampalak selalu hadir ya. 毋會記得啥樣本姊妹 polisi. 喊警察摎𠊎，原來咧。於是𠊎 Tampalak 敢去警察了無啊？那先見那邊來，那邊來呢， nentang 𠊎去 kantor, nentang saya pergi ke kantor. Lihat besok saya hadir apa tidak. Gitu. Ya. Saya pengen tahu buktinya di mana. Saya juga pengen tahu buktinya di mana. Kapan saya pakai duitnya 20 juta? Ya. Kapan siap saya pemaras, ya, maras dia, tak lampau gitu, suruh dia beli nasi saya. Kapan? Pemerasan ya, cepat dia ya. Menyiksa dia, katanya nyiksa dia, suruh dia, paksa dia beli nasi saya. Kapan? Keduanya ya. Sampai di lapak kamu, dia teriak ke aku, teriak-teriakan ke aku. Saya nggak mau pusing. Saya Tampalak tidak mau pusing kau siapa. Jenderal kamu seperti gimana? Hah? Saya tidak mau tahu kamu lapisan baja, nggak mau pusing ah. Ya, saya nggak mau tahu lah. Kamu lapisan baja atau gimana, saya nggak mau tahu. Apalagi nyelep, mina saudara. Ini image-nya nyelep, nyelep dia. Jangan dihapus lu. Kita secara gentle lu. Ini temnya sudah nyelep nah saudara. 打電話分𠊎。眾人就可能nyelep咯，你打電話分𠊎。這眾人呢，有可能nyelep，你打電話分𠊎。嘛無啊，坐坐愛kantor个生死。眾人可能，kenapa你个grup tu tem𠊎出去，tem𠊎个akun出去，sampai nyelep出去。毋要，kawan。你莫帶警察入𠊎了咧，𠊎無愁啊。你發財，你到位送位，無事情。Asal你送，毋好送一支半下，送一支半滴，愛送送送夠夠。呀，你發財送位，無事情。愛送就送夠夠，毋好送白爛餐。呀，愛送，就送夠去，毋好送白爛餐。愛問𠊎，你乜考慮好好來先咯吼。你單儕本心，你單儕本心个人，會佮人搣到恁多事情無啊？你記得記得就好啊。愛搣𠊎弄警察嚇𠊎咧，你單儕本心咧，會佮人恁多生事無啊？啊，恁樣你又好了，你會佮人恁多是非，牽恁多是非無？啊？你考慮好來先啦。每個，𠊎分你佮別人，𠊎就恁少你啊。啊？你搣𠊎人呢，弄警察佮𠊎人呢，你單儕个本心呢，masalah pribadi kamu ya. Apakah kamu sendiri orang baik? Pernahkah menjatuhkan sama siapa pun? Ya, pikir matang-matang dulu. Apakah kamu sendiri sering suka bikin masalah dengan si A atau si B dan ke si ke C gitu ya? Saya Tampalak tetap hadir. 哩囉來啊。你單儕人會，人滅人無，人boss人無，人叻人無，人簡單人叻無。Itu ya. 𠊎 Tampalak tetap行這生死。𠊎 Tampalak tetap行這生死啊，apalagi天會天都無借。啊，𠊎用爸爸問20條，爸姐，你講个話，你講个話咧，𠊎親人。幫助咗，這生死，𠊎 Tampalak kan毋係自家做人。係無啦？𠊎會用爸爸10個條分20條，juga tidak sangkut paut lagi ya. Gitu. Ya, tidak sangkut paut lagi. Ya. Tapi 𠊎尋个目的啊，𠊎驚死用爸爸分10個分20條个鐳啊，itu 10個分20條个鐳啊，itu ya, makanya. 你會用警察，無masalah。你講會用警察了，操作警察了啊。Kantor來等𠊎 Tampalak。Ya, yang penting，你兜會動人包佢，都敢敢動啊，係啊。Ya，毋怕。你動包佢，你乜動啊，無動半條路去。𠊎也從來毋識講壞你。Ya，𠊎從來毋識講壞你啊。Apalagi這背了啦。你來到𠊎屋下，來到𠊎屋面前，你也無講麼儕。你也無講麼儕，你恁樣講話，講𠊎講你都，來到𠊎屋講話，再講玉妹姐了，來朋友，你無吐啊。Sampai弄你好你知，gitu kan。Sampai弄你好你知。Ya。𠊎佮弄你講，講你來到𠊎屋講話姐，講玉妹姐。這尾了，你自家騙來騙去，到自家來自家去，𠊎毋知。𠊎也毋知个，𠊎應該問弄你咯。Ya，你敢講出來分𠊎，𠊎可以問。麼儕，𠊎講出來分你爭啊人。你曉樣咯？啊？你曉樣咯？你愛喊𠊎尋若目的，tetap𠊎愛喊你尋若目的先嘛。你記得，記得啦。你愛喊𠊎尋若目的，tapi𠊎愛喊你尋若目的juga，gitu。Apalagi 20條啊，你用話姐20條啊。Ya。你用警察夾𠊎。無時間，kawan。Ya，無時間啊！你用警察來夾𠊎Tampalak呢，atau嚇𠊎呢？無時間。你這个單儕無時間了。你問𠊎儕，你會到對手無？你問𠊎儕呢？你單儕起心會到musuh無？Itu aja。你會到仇人無？你會到musuh無？毋會，該坐坐去到全部企出來，你musuh哦，你看啦，𠊎全部呢。毋會坐坐去到全部个kantor，等等就个musuh去企出來。𠊎而家毋會講𠊎害你，你先笑𠊎先啦吼。呀，想創創啊！𠊎做生事𠊎無考慮啊，apalagi dengan live，你个live呀，嚇𠊎一啲。毋會在台灣、香港阿妹面前呢，你最對人啊，你最錯人，你最強人。啊。做麼个？𠊎也毋係客家了。𠊎也毋係陳雲輝，𠊎也毋係美華，你記得記得呢？分你兜知影啦，來邊來影相，影个本單，小李佢，佢對啊，𠊎毋係。你lapor Tampalak，你看這sifat kerate先啊。Sifat kelakuan kamu。Ya。你lapor Tampalak咧，你先考慮下先啊。你看這个sifat kelakuan kamu先。Jangankan melaporkan Tampalak atau nentang𠊎个kantor polisi ya. Ya, kamu nilai introspeksi diri kamu sendiri aja, gitu kan. Ni nilai kamu diri sendiri aja. Jangan sampai mau menentang saya ke situ. Kalau saya udah injak ke tempat itu, ya, kalau saya udah injak ke tempat itu, tidak ada kata mundur ah. Ingat-ingat ya. 考慮好好先啊，ya，操作忙10點，𠊎毋敢你呢。Kalau saya udah injak ke tempat situ, tidak ada kata mundur, kawan. Ya. 𠊎毋會知你老虎啊，啊？對啊？𠊎毋會知你老虎啊，harimau atau badan kamu dipasang baja，𠊎毋會知啊。對啊？𠊎毋會知啊，saya ndak pusing kamu siapa。啊。Hei, mau Tampalak besok就minta maaf。你看𠊎有講minta maaf个人，𠊎minta maaf个啊。Ya。你看𠊎有講過minta maaf个生事無？做人呢，一隻哩。𠊎講話，𠊎無出，你兜儕講話拿出來。𠊎喇叭咧，𠊎有𠊎出啊，一段話𠊎無拿出，𠊎也無聽，無加減把味。𠊎有講你拜拜啊，無kan？ Tapi佢个live咧，講𠊎講佢个來到𠊎屋咧，講花姐拜拜，講玉妹姐拜拜，𠊎甲儂儂你講，講佢，sampai儂你學佢知。Itu𠊎 Tampalak還真開不知，kapan𠊎甲儂你講你拜拜，你來𠊎屋有八婆、花姐，atau玉妹姐，gitu kan？無講，你爸爸个live來罵𠊎，ya，sampai live來罵𠊎，sebelum𠊎吂上个live咯。罵罵就罵錢咯哈。古靈你講个沙巴仔20條个啊，接到本20條个，敢有？啊？你毋識人好就夠啊！你識過个，接過本20條。把第二把仔又講出來，會咯，這咯。都毋係三擺爸爸來生，𠊎接過本20條。𠊎特特愛尋這生仔有个。啊？從未來。你敢毋知？Kalau無，你爸爸會使出來。哦，該無masalah。佢biasa senggol𠊎个。Sama佢biasa佢juga senggol𠊎个。呀，Tony Durian哦，使你騙出來哦，騙出來哦。啊，離譜啦哦，不在啦哦。呀，Tony Durian啦，大下裡笑，辦法啦，大下裡笑，笑，itu biasa佢senggol𠊎个。不在啦，騙出來咯。Itu fakta kan？啊？啊，帶佢落來，帶佢落來，itu fakta个。你分𠊎講𠊎名你就，𠊎senggol你。見你老鬼啊！毋係見你安老鬼，無先啊，兩個姊妹啊，哈？見你老人啊，見你老鬼啊？哈？見你老人啊，見你老鬼，毋係个。𠊎毋會驚，kawan。你都為𠊎Tampalak，毋會驚你啊。見你安老鬼啊，毋係个。你Tony Durian乜老鬼？哈？你Bang Jojo乜老鬼？恁像你後生人。呀？你移民乜老鬼？自家有得老鬼了嗎？呀？𠊎senggol佢。啊。Kalau dia senggol orang di live, heh, siau哈哈滾kan。你呀，makanya，毋會講人就頭哈哈滾。呀，騙出灰，騙出灰，mana dia？啊？呀？Itu毋係哈哈笑。你係考慮好啊。哼，kawan。Kawan啊，無，該個細人騙出灰，騙出灰啊，你世界細啊。佢騙你咩事？恁樣嘅。啥？佢搣到你買？佢無搣到你，人同你的啦。恁樣嘅。無salah。朋友啊。哎哇，cari阿輝sekalian尋阿輝哇，係阿輝哇。哎，sekalian尋阿輝啊。呀，呀，sekalian尋阿輝嘛。呀。啊？騙出灰，騙出灰啊！啊，sekalian係尋阿輝哇。Jadi，無時時去騙出來个嘛，有哪呀？啊，騙出啦，tipu啦。啊，你都分阿媽个tipu到啊？騙出啦个tipu啦，你都分麼个tipu到啊？Itu。沙巴仔10個分20條啊。Orang tua dia takna muda yang belum tertentu sampai tua. Oh, iya. 老鬼，tetap老鬼，𠊎乜juga老鬼kok。係咪？𠊎juga老鬼kok。啊，你Thomas Aken sama juga，自家老鬼了啊。老人係好做老人了，係無？Emangnya你話這乜老鬼，你苗龍乜老鬼。啊，你老鬼了啊，做生事上來啊。你苗龍了咧，udah老鬼了啊，自家傳子傳孫啊。Tapi emangnya你話這30零歲，你苗龍了。毋好嚇𠊎，用警察會拉𠊎。哎喲，真真呢，𠊎聽到會笑死啊！那邊來打電分𠊎，操作警察了了。Jadi愛去，無masalah，yang penting時間早天來aja啦。早天天來。啊？你談談問aja。Weh, ada apa live malam-malam? Ya, Santo Agung, live malam-malam呢。佢兜本事live人呢，毋好本事出，毋好等人出，該live無拿出啊。Itu aja。你兜本事live Tampalak啊，本事live陳雲輝啊，本事live客家兩啊，該live無拿出aja。本事live人愛blokir人，做等人出。啊，愛blokir人。這報人，你會報salah人無先？愛告警察人，你會告salah無？愛弄警察弄來，你會告salah無先？啊，你introspeksi diri sendiri無先啊？Apa kamu punya pribadi tidak banyak musuh啊？你會多musuh人無啊？啊，像你Santo Agung啊，misalnya satu contoh Santo Agung。自家selalu Facebook tulis posting該posting。像menurut你，人家來告你，你會salah無呀？會啊？會salah無啊？Tetap都salah。Ya。Kalau你無講出來會，會可能無啦，terjadi sampai人家Facebook都live你。毋可能kan? Ya。Ya，哦，無masalah。去邊地方，𠊎Tampalak selalu靠該橋，水門靠該橋咧。叫人來水門。Ya。白灰人皮啊。水門就該橋。Ya。對吧？無masalah。無通啊通，講人愛話，該又講，分人講到，愛lapor了樣啊，pencemaran nama baik啊。𠊎聽到會笑無用个啦。Kawan, pencemaran nama baik ya. Tapi ki pencemaran nama baik orang itu selamanya enggak salah ya, gitu ya. Ni selalu lah pen mai dia. Pencemaran nama baik orang. 毋會salah个，毋會salah咩？啊，Tampalak都40條，這有四呢，客家兩60條，itu apa nggak salah？Apa itu nggak salah？客家兩都40條，Tampalak都40條，該會salah？啊？Kalau Alfi nggak, besok nggak ketemu, bisa kena pasal berlapis-lapis lah kau. He? Pasal apa? Pasal Hong Kong? Hah? Hei, si Nan Fung, si Nan Fung. 吂好來先啦，吂好來啦，呀，吂好來。故所以你兜儕講人哈哈笑。呀，biasa得𠊎名，成個𠊎名。呀，你兜si Nan Fung，到你路邊，全部个來回kan。謝謝秀啊，佢乜大个事情咯，你細人愛啊。呀，Tampalak，Tampalak，啊，si Nan Fung就講你，Tampalak，Tampalak，到你路邊就講你，Tampalak，Tampalak，到你路邊就寫你，騙得啦，不在，不在啦。Tipu啦，樣si Nan Fung就笑Tampalak。 Makanya，分人得到了，莫反面啊。分人得到了，講人哈哈笑。分人得啊，到你講人，愛報polisi，你毋注意啊？啊，你個警察，你毋注意咩？這擺？啊？哼。啊？愛炸死Nan Fung，還炸轉來啊，上到阿公了啊，到你路邊了啊，愛炸死啊，𠊎想你無知啊。你Facebook都會share啊，到你路邊，先𠊎騙出來啊，𠊎騙出麼儕來啊，你si Nan Fung了啊。愛炸，炸手轉來呀。啊？哎，無呢？分𠊎得到个名，用个成個佢啊。啊？Biasa佢得𠊎名先啊，你都啥想个拜拜啊？佢得𠊎落先啊。你都啥个喇叭，佢得𠊎名先啊。不好，不可以，都bersanda。Ya。𠊎毋會分你得，你毋會分人得無得，人別人。Boleh turunkan malam ini senjata, sosok pasti besok pakai kain pink. Buat besok jaga-jaga. Ayo, si Nan Fung. Ayo, ah. Miss sekalian買六包煙來了。Ya, 買slop煙來了。Sekalian aja. Sekalian買六slop煙。Ya。啊，佢正兩條啊。Ya。𠊎每暗間都有食。𠊎每無有食，還無煙包。Ya。𠊎每暗間都食飯。買飯食。買煙包吼。Ya, Santo Agung你記得啊。Ya, Santo Agung你記得啊。你做做都會記得啊。𠊎無多筆鐳，你敢愛還手去，𠊎會摎毋見呢。𠊎無多筆鐳，𠊎係要求你兩儕。Ya，陳立峰、Santo Agung、彭祖祖三儕。一路順風四儕吼。𠊎無多筆鐳，你敢愛還手去？Tolong𠊎啊，𠊎係要求个。講𠊎無筆，𠊎都無出來。呢，𠊎Tampalak，驚怕𠊎一段時間會摎毋見到啊。啊，該無人好辦，無多筆，𠊎老婆無做事了。啊，𠊎可以理啊。Jadi你講啥講𠊎辦啊咧？𠊎會講檢出來咧。𠊎驚怕做做𠊎sekalian，你感覺sekalian毋得出了。你分明啊？Gitu。Ya。Lah, kok kalau你摎毋見，utang semuanya lunas lah。啊，itu masalahnya, awak di situ lah, kau bilang papa dapat bagian juga dari uang papa, gitu。Ya，花姐講个會發達个。花姐講，食分佢鐳都毋會salah个。𠊎樣講會salah咩？Emangnya menjatuhkan佢食分佢鐳，你爸爸有撿無撿，kan你个masalah。𠊎也無講你爸爸iri，你爸爸enggak kok。𠊎enggak menjatuhkan dia，enggak jelekkan dia。Ya，做麼个？意思，𠊎笑你佢，ngapa你會笑你？啊，你也無輸，毋使講恁多。首先你咪个喇叭个komentar啊，恁樣kurang ajar啊。啊，毋識人好，無你教，你係你個，你落來，落來，𠊎來分你介紹。啊，你毋係先生該送貨人啊？啊，無送。你係你落來笑，你毋係太啉油啊？切油啉油啊，靠警察，去警察了所做。呀？呀？Tampalak pesan saya, apa yang bisa makan, makan dulu. 還是還係生死，還生死。啊。Salah kan? Orang ketawa. Ya，你小心你食makan，你敢當殺忒咯。你在這禮拜食makan，食个Tampalak makan吼，會無你狗豬狗。啊，人就食，毋對，啊，人就食，masa人講佢特別，係無呢？我說這呢，敢打電話分𠊎，敢live𠊎，敢這个喇叭live𠊎咧，做你這个group咧，搞搞笑笑个group个咧，个人咧，毋好點Tampalak出啊，毋好點Tampalak出，無打緊咧。𠊎分你點出去無相干啦吼。特別咧， Sampai你个live拿出來啦。Berarti kan毋係現在咯。毋係現在咯。Tapi看長遠恁多就樣啦，毋係現在咯。Selalu咧，該live个工人，呀，該live个工人，TikTok工人，melanggar ITE YouTube又有練啊，連YouTube又有練啊。呀，你有講𠊎無講𠊎，itu YouTube又有練。那到你都練呀。啊。無變啊，𠊎壞下背請人上哦。Ya. Mana berani nak dia. Lah, kopinya mainkan lah. 你有幾時打飛機？你拿風？你有幾時打飛機啊？你有幾時打飛機先？是拿風？呀？你有幾時打飛機？你tergantung gitu nah, jalur makan nah. Ya. 像你以為是拿風lapor𠊎來講，atau你Santo Agung會lapor𠊎來講，tapi你會想咧，想創傷。你是拿風个對方會多人無？你對手會多人無？你是滅到馬上多無？啊？像這satunya contoh，你Santo Agung會lapor Tampalak來講，tapi你還想想啊，𠊎个pribadi𠊎好人無先啊？𠊎識boss過人無？識講過人無？吼。毋係講𠊎單儕lapor人，當𠊎單打電啊。Gitu aja。啊？毋係𠊎單儕lapor人，𠊎單儕電啊。Kita咯。Apalagi你單儕喊人lapor个人呢，你想創創笑啊？像𠊎Tampalak lapor人，𠊎有講，𠊎有想創啊。𠊎Tampalak山腳長會多對手無？𠊎Kalimantan裡面有幾多儕人了？啊？𠊎幾多隻對手了？𠊎還想到創啊。𠊎Tampalak分人打你，你生死都無咧，𠊎還想，了就創啊。啊？𠊎想恁創路到你durian，像你到你durian，愛lapor Tampalak。像你嘛到你durian，你路幾多儕人吼？𠊎會多對手無啊？恁樣aja啦。是吧？哎，duit bukan segalanya. Ya. Ya. Duit bukan segalanya. Lu ya, bukan segalanya, kawan. Ini kita, duit ini segalanya ya. Duit itu bukan segalanya. Kita sendiri mau introspeksi di kita sendiri juga. Ya. Kita mau introspeksi diri kita sendiri, apalagi Setiap hari di Facebook mengganda live orang, menjatuhkan sesama manusia gitu ya. Apalagi dengan lapak menjatuhkan sesama manusia, apalagi yang tidak sangkut paut, kan yang ya, tidak sangkut paut. 自家愛introspeksi diri sendiri juga. Kedua, apabila, ya, kamu sendirian banyak musuh, ya, jangan sampai-sampai di mana-mana kenal kamu sendiri. Kamu sendirian juga banyak musuh gitu. Ya. Apalagi oi lapor ngai Tampalak. Jahe 警察了, ndak masalah, ndak apa-apa kok. Ngai Tampalak selalu hadir. 每個去到警察了，會當人等等手，樣恁就厲害，有無啊？咦，被咪搞出來，咪講愛生死，被搞出真多人啊，樣啊。Jadi考慮好好啦。該位，你講Tampalak生死會做出，你兜來搣賣，你兜來搣賣樣啊？呀，𠊎兜來搣之前了過樣啊咧。該TikTok、Facebook講來拜拜樣啊咧。Jangan-jangan ka，一條案，惹出20條案來樣。𠊎Tampalak只有20條。Kawan，你有20片了，你兜愛講𠊎講好喂，OK。你兜愛行長山个生死，OK，恁樣都，也無masalah。𠊎意思咧，毋會加生日頭咧，上古時來啊。你也講𠊎嘛無食，該講𠊎嘛無食，佢都毋會。Kembali kan，你喊佢賠𠊎enak aja，你𠊎enak喊佢搬轉來啊。𠊎無佮佢討啊。搬，你把多細步多細步買。啊，全部擺分到東西又撿轉了啊。恁長細步子講个話咧，當你留言。啊。𠊎係咩也毋會撿啊。除非𠊎係也毋會撿。呀，𠊎都會送轉分你。著啊。你單儕tawarin𠊎哇，你單儕tawarin分𠊎哇。Ya，你分𠊎就做撿咯，你tawarin saya，kamu kasih saya。Kamu kasih saya, kenapa kamu mau jatuhkan saya? Bilang sana sini, ini barang saya kasih Tampalak, itu barang saya kasih Tampalak. Ya. Kalau tidak ikhlas, jangan kasih gitu. Ya. 警察bilang lu lagi, lu lagi, lu lagi. Hah? Ya, lu lagi, lu lagi, lu lagi. Tetap警察講, eh, ini grup lagi, ini grup lagi. Ini adminnya lu. Ini adminnya juga. Sekarang bermasalah sama saya itu adminnya. Ini adminnya. Apalagi dengan grup ini. Sering mempostingkan saya yang tidak-tidak. Kedua, sering ganda live orang, menjatuhkan si A, si B, si C, dan si C. Ya. Itu adminnya juga loh, Pak. Adminnya, Pak. Itu adminnya juga loh, Pak. Sering membuli orang, menjatuhkan si A, si B, si C, si D. Bukan Bapak tidak sendiri tidak tahu. Nah, di YouTuber semuanya bisa cari kok, Pak. Orang ini gimana? 你講𠊎來新加坡做admin kan nggak mungkin. Ya. 新加坡𠊎來你做admin，毋可能个。無新加坡名大大个放下啦。Santo Agung𠊎來你做admin，nggak mungkin。𠊎來你到你durian做admin，nggak mungkin。Kenapa? Sampai kang ayu mai sang sai tai mai出。等𠊎出無打緊呢，該live拿出來啦，𠊎 kena tendang tak apa-apa. Kamu tendang saya keluar nggak apa-apa. Ya, kamu tendang saya keluar nggak apa-apa. Kenapanya ke live-nya kamu hapus gitu? Apakah kamu takut jadikan bahan bukti, sebuah bahan bukti? Ya. 你兜儕恁樣看，你大家个恁樣看，你隻隻live也有看，你非常地方也有看，你Santo Agung也有看。啊？你新加坡也有看。恁多人看啊，無多人啊。Apa nggak tampak, apa nggak tampak. Nggak mi fitnah loh, kawan. Apalagi kamu seorang admin, ya, seorang admin tendang saya keluar, habis bertengkar sama saya, dengan live kamu, kamu hapuskan. Apa takut kehilangan jejak ah? Keduanya, nentang saya pergi ke kantor kepolisian. Ya, saya tampal hadir lah, kawan. Apalagi menentang saya pergi ke kantor kepolisian, no problem. Apalagi kamu seorang admin gitu ya, di grup kau-kau siau-siau, live ngacut. Nanti ngacutnya live ngacut ada. Ini kakek juga boleh hadir besok. Ya, kakek, kita tidak pernah ketemu, besok kita juga boleh ketemu. 做生意kan就徛个電話，𠊎Tampalak sampai 緊彈出去kan，彈出去無打緊kan。打電話分𠊎咯，來朋友哦。呀，𠊎毋會kopi店你，𠊎毋會惹你，𠊎見你好。啊？𠊎愛叫佢警察了，愛叫佢警察了你，監督你咯。你Tampalak siap-siap哦。你，𠊎毋會聽你alasan，你alasan kuat。你Tampalak selalu𠊎知你，愛辦𠊎，愛辦𠊎。𠊎辦你乜幾擺，你乜分𠊎辦。恁樣个，𠊎知你Tampalak愛辦𠊎啊，愛辦𠊎啊。𠊎辦你麼个？你毋聽來𠊎辦你。Itu𠊎愛尋你bukti juga。𠊎知你Tampalak愛辦𠊎，愛辦𠊎，愛辦𠊎。Selalu講𠊎愛辦佢啊。Ya, saya mau pancing dia。愛辦佢，pancing dia，pancing kamu apa？你乜分𠊎pancing啊？愛辦佢，愛辦佢，意思愛想爆炸佢，atau mau lempar bom dia。啊，mau lempar batu sembunyi tangan gitu。啊？𠊎辦你麼个幾擺，都乜生死你selalu得𠊎名，得𠊎名。你bos苗下龍，你得𠊎名。你知該該？Biasa先啊。是那風，兼𠊎Tampalak，你得𠊎名先啊。到你durian，兼𠊎Tampalak，你得𠊎名先啊。把你本來就嘿嘿个呢。啊？是那風，你就講Tampalak，無理由，你這啲無理啊。Ya，高官都毋識得。嘿嘿嘿嘿，家己買水食水都毋識得。都等於講个食水哦，落糖精啊，落糖粉啊。嘿，itu有無啊？你都喇叭，連人哈哈笑。講人都好，分人講到毋得啊。呀，自家做人無情面條咯。自家做人無情面條咧，分人講到毋得啊。講人哈哈笑。呀？有苦頭人你都講人呢。無哈哈笑，做你是那風講𠊎，biasa佢乜識𠊎名啊。Tampalak𠊎係無講你啊，佢乜識𠊎名啊。是那風講你啊。啊？Itu. Makanya. Ya. 你都salah本來啊。嫌客家樣，哈哈笑，該講無講人，嫌𠊎Tampalak。Ya。哈哈笑。Saya mau lah besok mau ke kantor polisi. Ya. 兩班人睡。啊，無錢好報了，無你有買話就錢也無啦，錢都手幾擺了。你跳無，你媽無你有買。是啊，無錢報。Ya,佢來本來講个，masa tidak betul。恁多人看咯，百過三人看呢，就是呢，百120，你多少可能呢？有花花送禮品會啊，花花更出名啊。哦。啊，當然啦，小本講毋得咧。等一下，等。等咧，我丟下來。你以為？好噶，馬經啊，啊，好多人。啊，个頭先啊，無加馬經啊，你無買个話。啊，下來，𠊎訓練到人拍生个話。對吧？𠊎真正到位到位也欺負人拍生起來了，𠊎最近。Bikin kopi dulu, Pak. Mau kang bihong. Si tekun ko kopi anson ah. 佢兜咧可以亂晒講人啊，自家講哦，佢兜咧，去告警察人啊，你聽到會驚死啊！哎，聽我先笑你。啊？啊，佢咧，佢Facebook肚內本來係講淡薄仔騙出地步，騙出辣地步，地步啦，都毋會salah。啊？會騙出辣地步啦，都毋會salah。騙出灰，地步灰毋會salah。啊？11、12，一樣一樣啊，騙出辣啊，騙出灰一樣一樣。啊，11、12啊，kawan，毋會salah哇。從自家來無佢來講係，佢告警察哇。啊？係吧？你有把握，你有本事，想做你去告也無辦。你有把握，你去告，毋會無告，買handphone啊。把佢打電話打來，夾𠊎呢啲咧。你有把握，你都去告。無去告。啊？𠊎係毋係本人無到家路个，懶來懶去推門了，半路懶來推人个無到家門了。呀，記得記得啊。你兜壞人講講講呀，𠊎尋你生死20條呀，用apa來10個分20條，itu𠊎就該尋出來就該。呀，無？當辦，難處理啊。你兜本自家Facebook都識个呢。𠊎逼你爸姐買飯个呢。你爸姐，𠊎逼你買飯。𠊎生陰呢，你tolong tolong呢，佢出去啊。Apa𠊎問你買飯，tawarin kamu atau paksa gitu. Gitu ya. 你爸姐可以寄出去，佢總分眾人聽，apa𠊎逼你atau paksa。Besok mungkin ada peristiwa besar. Hah? 講𠊎騙忒20條，自家會 pencemaran nama baik無呢？Dengan teriak aku makan duit 爸姐20 juta itu apa? 毋會pencemaran nama baik. Oke kan? Keduanya, ya. Selalu lapak lep, lep ngai. Ya. Saya ngamiang itu nggak salah ya. 你兜都著，啊？你兜都著，𠊎都salah。啊。Kan sebelumnya, kan sebelumnya, 你爸姐做出來生事，你做出來生事，差不多，你講買爸爸，爸爸，爸爸，佢講買爸爸，佢講買，𠊎始終把，哦，把啲，人來等咯，人同人聽話咯，呀。Justru 無咧。聽聽就會先哦。啊，20塊垃圾𠊎。塊垃圾𠊎無打緊啊，先罵𠊎罵錢哦，罵到大部攏你咯。𠊎都毋識聽你來講這生事。你爸爸來到𠊎屋下，講拜玉妹姐，講拜爸爸，𠊎毋識聽你來講。佢若轉你跌啊，講轉，你聽攏你講，攏你學你知。你來𠊎這講咪幾擺擺，你幾擺無講啊？啊，你來變來个，bukan你來變出來。咁你記未記？啊？攏你還生講。攏你juga還生講。Makanya bete攏你咩？佢寫个杯，𠊎拿screenshot去。雖然人家會出來的，tapi个screenshot个朋友。可憐恁多人聽啊，你罵𠊎會。可憐沙沙講个，可憐沙沙講个呢，你sampai呢，無分𠊎機會講話kan。電話話說𠊎說人你kan，你kan毋公平，做人毋公平juga。Tidak adil。Yang penting tidak adil，𠊎你都得罵。你做佢本人該陪𠊎啊，為後樣做生事个，該你做𠊎喇叭个，恁樣个。啊，愛公平就公平，毋好做人做到毋公平啊！𠊎你又得罵，你本爸爸陪𠊎，勉強。係無啦？Gue aja ini papa bukan Rusmin pakai damai. Ya. Tenanglah, kebetulan besok saya piket warna biru dulu. Nggak masalah. Kawan, siapa yang mau piket itu nggak masalah. No need marah besar lah, kamu tak dapat dolar tak bagi, bagi buang tai ke no need. 你莫騙你，masa tak no need yang kan gitu. Ya. Siapa yang sebut nama no need? Kan gitu kan? Kamu nah. Siapa sebut nama no need? Memangnya ngalai apa hayo sebut nama no need? Nggak ada kok. Nggak tang ma你爸姐的。你爸姐講白𠊎，講𠊎騙若鐳36條，做神探，做神探36條，keduanya，分𠊎讀書無必鐳，讀書離𠊎翻當核，還有兩日半無人會責，𠊎問你爸姐，你無天妹啊？呀？自家sumpah mati demi apa pun boleh, ya, 爸姐 ya, mau sumpah, mau demi Allah, mau demi apa pun boleh, mau demi Tuhan, apa pun boleh, nyanyi kan. Ya. Habis ngomong gitu, dia bilang nggak ada. 你打電話同𠊎相吵之前， Lah, kok Awi itu siapa sih? Apa itu Rusmin? 你就係Rusmin無呢？Awi係Rusmin無呢？輝叔、輝哥係Rusmin無呢？Ya, nah, kalau係尋kan無masalah。Ya. 愛尋kan無masalah哇。你毋會知會阿輝啊？係咪？你驚係咪？毋好驚咯，你都本事簡單人个咧，本事簡單人个咧，本事menjatuhkan sama siapa pun kok你takut sih，恁樣形。本事Facebook都騙人呢，看你會驚sih。Awi yang mana? Awi Rusmin, Awi yang mana? Kan gitu. Ya. 𠊎係請問佢兜儕，呀，佢做事情做對無先嘛？Makanya，愛難當𠊎去警察了，無時間。Awi Rusmin, apa bukan? Itu urusan saya. Yang penting Awi kan gitu. Yang penting佢兜个人。Mana mungkin papa takut sama kamu lah, ya. Yang penting佢兜个人啊。𠊎無講佢驚𠊎个。𠊎無講佢驚𠊎个，𠊎也毋會驚人，吂做做，啊，分人嚇攏警察了，𠊎毋會驚。𠊎毋係淡薄識時代个細寶啊，𠊎係毋識時代个啦，kawan。你話當𠊎識時代啊？你把這了，你kuda rencana裡了，kawan。你rencana裡了了。寄鐳分廟下龍，喊廟下龍寄鐳分人家殺𠊎啊！大家，你把這rencana恁久了个生死，𠊎淡薄仔恁恬恬。殺𠊎，殺天人會，你都恁久个生死了。恁久个生死了。做麼个𠊎毋了都毋了，𠊎都了都了出來。把這年人了。你尋pendamping membela你个知。你尋atur ya，你尋pembela. Di mana-mana kamu mencari pembela. Bahwa你莫都seolah-olah kamu orang yang tidak berdosa. Habis kasih orang, permalukan orang, menjelekin orang. Besok dukung ke losok lah. Mu masalah. Mu masalah. Kenapa? Ni講besok. Dukung losok. Mu masalah. Ya. Dukung bijak losok dia mu masalah. Ya, nanti bijak losok ya. Losok anto jak losok ah. Ya. 𠊎淡薄人hadir啊，yang penting早早10點定11點啊，佢講。𠊎乜做呢个apa adanya咯。𠊎會等你啊。Yang penting你發發還未生死，你還未，你乜會搞个問題啊。搞个問題咧，無搞毋夠啊吼。呀，𠊎淡薄啦，tetap還等若花姐个消息。等若花姐消息。書無到別轉來，用若20條个鐳啊！無，你老鼠毋會使出去。Sampai Facebook都使出去个造成咯，呀。𠊎淡薄啦，你看𠊎會轉無？𠊎乜講話咧。Hanya Facebook tu kong-kong pun nyamai. Selalu gandanya ni live, menjatuhkan sama siapa pun saya nggak suka. Apalagi menghina ke visi orang lain ya. Saya nggak suka. Menghina visi orang lain saya nggak suka. Apalagi seolah-olah講會用來seorang modus atau tipu gitu loh. 𠊎毋會，𠊎毋會munafik，做人munafik呀，𠊎毋會。啊，𠊎人一對一，二對二。𠊎敢講个話，話題就該個人咯。你怕死，就講出來咯，啊，gitu。哦，無masalah哇，無masalah哇。佢帶等佢帶，你本事帶佢，帶警察。啊，3日，這人你牽轉來啊，𠊎用个20條个，你使出來啊。你無當香港个平民官哦。你本事帶警察，但係這人你使轉來啊，𠊎用个20條个，你爸爸就使。你笨笨豬狗分你20條，10個條用，你還講話這擺擺，還來佮老人相吵。假如佢無講𠊎，毋可能𠊎佮佢吵啊。𠊎毋會轉嘴問佢這生事。佢無講𠊎，苗下攏袂使出來啊。用60零條了，60零條回來，佢都，啊？𠊎無本事，𠊎還警察，警察話你咪知擺啦。會盲人个打老你，會盲人个燙老你，毋敢講。會盲人个過來掃你，tidak ada。出門啊！Sampai memfitnah𠊎，用𠊎 fitnah atau用𠊎 fitnah 弄你用啊？𠊎 fitnah 弄你。Mau aja atau 就弄你呢，jadikan sebuah kambing hitam啊。Padahal弄你个𠊎毋識 cerita 過這生事。你爸爸來你樣時講壞个頭，你 sampai 罵𠊎了咯。𠊎講你講話這擺擺，你毋會這擺擺咯。呀？你講弄你學你知，你來𠊎這講麼个幾擺話，無講麼个幾擺咯。呀，你兜儕生事，𠊎無分插啊。你兜儕个 masalah 咧，itu Tampalak 無分插啊。你會 bahas 麼儕 itu，你个生事。𠊎就問問弄你弄你，你來𠊎這之前，佮爸爸，就搭我花姐个，有妹姐無？都沒法，爸爸都先排罵𠊎哦。無會 Tampalak，哎呀，佢講你學佢知會啊？𠊎講出來你佢會咧，爸爸來學，講爸姐壞壞，講有妹姐壞壞啊，樣時你生事。Dapat info dari Tony Durian, jadi mau jadi saksi juga lah, 無 masalah。你 Tony Durian 愛做 saksi，你咪去到去了，都 susah 的，啊？你咪做个 saksi，你有个未？你咪去了，哎呀，無 masalah。你啊，你post到死到你肚裡啊。係吧？你做个saksi乜juga nggak apa-apa sih, Nanpu. Ya. 你乜有做个saksi个話，所以啊，sekalian aja。啊。Kamu ajak sama siapa ke kantor polisinya lah? 佢尋𠊎，乜𠊎尋佢啊。佢尋𠊎咯。叫你阿妹啊。啊。你講你阿妹啊，你乜去了吼。你阿妹乜你阿妹了，了。Ya，你話這曉講个，Tampalak毋會像seleb个。Tapi，你係電話肚恁樣講壞𠊎，該fakta kan。Ya，該fakta正係咯，你電話肚嘎嘎个講壞𠊎，你面前人，你本來認識人，你面前人。Fakta kan，你後時摸摸摸摸，該Tampalak裝杯，裝落去，無，𠊎無分，𠊎無分，一仙𠊎無分，無無無無。一頓𠊎無分，tapi，sampai上廟下攏係粒，atau嘎个粒。你第二段正講有kan？ Keduanya kamu baru ngaku kan？你攏鐳殺人啊？Apa itu nggak dosa? Hah? 你發發呢？開頭你講無？Ya，嘎个live kan？嘎个上廟下攏个live，sampai打電話。花姐，花姐，𠊎請問你，你分人道理毋著个無？十秒下鐘，這Tampalak講个話，fakta咯。Waktu kejadian，你花姐，甲廟下攏無，𠊎甲廟下攏無。你打電話來，Tampalak好了。這當時有人會處理了。𠊎喊人道理處理。這當時，你打電話來。𠊎喊人道理處理這當時，你Tampalak，坐來看場啊呀，你坐來望啊，你坐來望啊呀。𠊎花姐，佢有一共叫了，分人道理。無事，𠊎會講出去，這當時，kan fakta, nyata，𠊎無fitnah咯。Itu bukan fitnah. Itu kan bukan fitnah ya，𠊎無fitnah人道理。𠊎也無fitnah你花姐，itu kisah nyata dengan fakta. Ya，你花姐有講个話啦。Kalau mau, nggak mungkin𠊎 sembarangan ngomong啊。因為當𠊎知你花姐在毋驚。Ya，佢嘛識做過𠊎 donatur。佢毋識做過Tampalak donatur kawan。佢嘛識幫持不聽人一把盾啊。毋識都毋識，識都識啊。佢嘛識幫持了，你識到可能打包花花名了，bantu人落醫院500盾無？Atau bantu人不平个，分佢500盾了無？啊，到1000噸啊，印尼幣乜香港幣。Nah, pernah nggak kalian nampak nama Kava sponsor? Pernah nggak gitu ya? Nah, selamanya Sampalak Live orang sakit kah dan gimana? Pernah nggak kamu lihat namanya kasih orang ini berapa duit, 100 rupiah atau 500 rupiah gitu? Pernah nggak? Isi minga donatur. Gi, si Wijin ah. Oh, si Wijin pure ah. Lempar batu sembunyi tangan ya. 你無霸道啊，donatur，大細个。假使咩啊，大donatur，100噸、50噸都毋識出過分个口子人發病人啊。啊。咩？佢係毋識咯。我識講，佢毋識出500噸啊，都50噸啊。啊。Dia tak pernah foya apa, foya apaan. 該个時間个，你花這時間个，咩？你花這个時間啊？你看，甲梅花生勢，甲梅花弄生勢，就講恁樣來啊。你打理梅花弄擺他來做啊。就講啊，你兩个電腦一吹啊，sampai梅花弄還過鬧𠊎啊，還過說𠊎咯，說𠊎幾年啊，呀。你bahas pai mi nang se, kalau你無bahas出來了，呀，毋可能梅花會開出來啊，梅花，呀，會開出來啊。做人愛做隻理來，或者莫叫人類講壞人，莫分人類又講壞人，莫生死天都恁多。𠊎Tampalak行到尾，𠊎行kawan。Tampalak裡，你有目的，有个目的咧，有个政治咧，𠊎Tampalak行到尾，𠊎毋驚。你講無个政治生死，𠊎做呢，𠊎亂在fitnah，𠊎亂在講話，你做𠊎驚。呀。𠊎驚。呀，𠊎驚。無，𠊎亂在講話，𠊎驚。𠊎亂在講話咧，佢都𠊎驚。你莫寫爸爸哩咯啊！𠊎無講爸爸分你的。啊，花花，花花乜爸爸，你講了長真真。花花，花花。呀，你講了長真真，莫寫花花同我爸爸，你了你講了搞，呀，快快呀，毋係花花，你了他同我爸爸。呀，你會聽salah會了無啊？呀，還無講你兜老人呢，愛教你，你教你講教講，講話咧，毋會花花就同我爸爸，你兜老人啊咧。愛記得記得啦。故所以呢，𠊎會講啊，你會懵懂無啊？你恁老了啊？你講啊，𠊎个你毋記得啊？你騙啊來騙啊去。呀，𠊎最毋會佮老人家相拗人啊。但𠊎淡薄啦，愛佮你老人家相拗了，有得恁重了啊。𠊎最毋會佮老人家相拗，拗到嘛kurang ajar个話咧，itu佢搣𠊎恁傷心了，kawan。佢講𠊎逼佢買个飯啊，買𠊎飯啊，itu佢搣𠊎恁傷心。你兜阿姐阿妹阿妹，細路大細路妹，𠊎招你好打飯，就今日係逼你兜啊。問家生下有，itu ada。Kalau你無講哦，看該驚死淡薄啦，𠊎會寄鐳寄過一个，人做𠊎飯了咧，itu𠊎無辦法問你嘛。Justru你，你花姐咧，又講恁樣講啊，𠊎問家生下你，你這禮拜做生無？禮拜六你做生無？禮拜三做生無？係講你無樣講咧，看這禮拜啊，看這拜三了咧，𠊎無辦法問你，justru你又講啊，𠊎會辦法問你咯。當擺你講𠊎逼你，𠊎淡薄啦逼你買飯。呀，你花花咧，咩爸爸，當真真耳公到時搞清來啊，kawan。耳公了咧，搞清清啊，花花，老人啊，花花咧，咩爸爸啊，我所以咧，愛搞清清來啊。你都無聽皮，你聽尾咧，都清楚清楚咧。Lah kok udah ketemu aku mah. Mbak, ka sang saya ke culi. Kakek juga. Ka sang saya ke culi. Ka ngai kong wei. Ngai udah kong ni liao. Yang penting cho cho. Gen yon kiu si gen. Ani to. Ai kong makai, ai mun makai. Silakan. Gitu kan. Ya. Jadi你愛生事問𠊎會啊會啊，係親人會無？係會熟無？毋知有了。毋知有啊。Ya。世界上人恁多恁啊會吼。Apa ni nah? Ini cicak. Nama ada mirip punya, kawan. Apalagi kecuali nama itu sudah dipaten, ya. Sudah dipaten dengan KTP kamu, itu kita salah. Nah. Sesuai KTP kamu, itu kita udah salah, gitu. Ya. Kamu nah, itu sih ya, kong wei apa adanya ya. Tetap panggil豬狗nah，驚買tolong哩，人毋係豬狗買幾擺。驚買tolong煞貓下籠啊，該毋係豬狗，煞阿龍親兜啊，該毋係豬狗買幾擺。Tetap豬狗nah，gue aja。Tampalak，該貓下籠又使𠊎喲，你看，你看，㧒𠊎喲，Tampalak。你望啊，佢Facebook肚，使𠊎鬼馬咯，花花鬼馬，普通馬，分人屌，你看啊，佢个咧，啊，該阿龍親兜，講兩班啊，講𠊎花花兩班兩班哦，啊，那老友，那馬上好去立兜，啊，該快本𠊎們拿到落去啊。你看，你看，上个狗馬live，狗馬，阿龍親上狗馬live，Tampalak，你看，你看，還無豬狗个麼个呐？你自摸上片一下咧，你對兩儕講壞𠊎啊？你兩儕毋好支持做先生Tampalak，tolong，tolong，你殺𠊎，殺𠊎啊，Tampalak。係毋係豬狗啊？係，親像个豬狗狗个，差不多咩？係咪？係咪？哥哥，哥哥，請爸爸上來啊！花姐，你上來哈，花姐，花姐。喂，係咪？對毋住啲啊，係咪？毋會笑你啊！咪，講有無？不再看。一定將不再看咧，藍帶意思。家再不出來，分眾人看。恁死仲盼報人，恁不不盼報人。呀，天使，佢會毋知笑你，這細寶屋下有無？啊，會無再盼報人面分辦事，天使。係咩豬狗啊？你毋會使豬狗咧？你當初之前無買tolong。你係老公準你講白人？啊。該搭搭𠊎使豬狗毋會salah，該个。毋會，毋好之前就是細个Tampalak，你跟佢。狗嫲弄啊，狗嫲，香港狗嫲，真个肥哦，Tampalak。真个肥哦，你望，望𠊎老花姐，鬼嫲藍帶子哦。香港分人屌，印尼養有細寶。呀，學就分𠊎知啊，𠊎 tolong 哦。呀，itu fakta。你看看，佢龍親呢，佢龍親哦，大肥𠊎哦，Tampalak，大肥哦，啊，龍親上个大肥哦，親問佢哦，該電子碼都親該講哦，Tampalak。日日夜夜，上个價格个live啊，上个價格有个live啊，你咧講壞話，會毋知笑你，恁樣盼報人，盼報人被擊碎Tampalak，日日夜夜上價格个live啊，日日咧講壞話，講不在，條子條子上勢，會毋會笑你，日日夜夜上價格个。該有答案个花姐，藍帶子花姐，有答案个花姐，上馬沙了，有答案个花姐，答案你Tampalak，你有看無？Tampalak，你有看無？13點，13點，應該答你有Tampalak。白打kan，該个kan。你袂fakta呀？哈？叫馬龍也下live，13點Tampalak，老花花，也還要live呀？呀，13點，13點。𠊎講話，𠊎毋會加減加妹个話。你花姐講出恁多分𠊎聽呢，selalu𠊎幫你呢，tapi你講準呢，你說𠊎啊，講𠊎別你買飯，𠊎應該講你豬狗啊。你都係毋好之前啊，都生个Tampalak，有救苦救難哦，也好之前你兩儕說𠊎，該妹妹豬狗。你兩儕毋好之前，相信世界嘛，普通嘛。呀，你又講相吵無好話，麼个都答到。Tapi你答會答到有个理咯，無个理啊。Tampalak, lain kali jangan giring opini, sekarang susah sendiri kan? Apuy itu siapa yang suruh cari? Nah, 你自家想啊，係哪步？啊？你自家笑𠊎，𠊎同你講，你同你笑。啊，你同你講，你同你笑。啊？你花姐敢同𠊎騙出你20條，𠊎敢講你？你都本事講出，敢使出來啊？用了分20條鐳，𠊎敢講你兜？你過來講啊？啊？𠊎敢講你兜？你過來騙夢啊？𠊎知你別扭。你單單同𠊎戶口啊？你別分Tampalak鐳咧，你單單同𠊎戶口。𠊎無別扭，𠊎無用欺騙，𠊎別扭。好啊？你別借𠊎鐳來講咧，𠊎別用𠊎鐳，你別post𠊎來講咧，你都咧。你別post𠊎Tampalak來講咧，你都咧，你喊啥啦？我都借之前你什麼？你什麼借𠊎？啊？你無之前你就行警察个生事，你有好料無先啊？你無對你無？我都之前你有啥相對借鐳咧，你無經過警察辦𠊎借佢鐳也罷呀？呀，警察無借過好，佢也無咧。呀，警察無借過好。Apalagi，今日講到那個警察，當時，咩事情用警察，你分警察笑你啊，哈哈哈哈。還笑哈哈滾。Ya. Memangnya kalian waktu pinjam duit ada laporkan kasih kami tahu ah? Nah, saling kasih atau saling meminjam, enggak pernah kasih saya tahu, kenapa sekarang kasih saya tahu gitu ya? Masalahnya apa? Saya mau tanya dulu, asal usulnya gimana? Nah, kan gitu. Apalagi live, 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 live di Facebook gitu ya, saling menjatuhkan, tetap ada ya. Saling mencari sensasi, itu ada. Ya, saling mencari gift, apapun berani ngomong. Ha. 𠊎講話毋知道你Facebook肚愛講，講話。呀，你都愛用幾百隻akun siluman來問𠊎。啊，愛Cindy Chang啊，愛Nita Lim啊，愛Salsa啊，買幾百名都反正買名。𠊎siluman tetap係人呀。愛gue aja。Siluman tetap係manusia呀。愛用多百隻akun來問𠊎呢。Yang penting，你都毋需要知為隻人恁樣。啊，去到間都錯你了，都曉知為隻人。呀，正曉知為隻人。係吧？佢毋係識保你Facebook肚个聲，佢陪人。啊？佢毋係識保你Facebook肚聲人，佢陪个陪人。啊？啊，你好。佢毋係識保你Facebook肚个聲，你寫你陪人，你好吼。哎，tidak perlu panjang lebar lagi dia bilang吼，早早啊睡目睡吧，喂，看睡到你啊，睡到過呀，哎，差不多10點比，哎，10點啊到11點呀，該變成八了呀，變成八了，哎，八八過去，因為到哎，本人跳到啊，知道嗎？𠊎時間，𠊎講，印尼，𠊎無印尼咩吼，𠊎也無傷害人，到kopi店也好，𠊎也毋會講傷害人，也毋會講豆腐食來，𠊎也毋會講用手來捅人。Tapi你都毋會嘛，你都毋會，你都係直接警察，警察，警察，𠊎 Tampalak講，擺若名字，開若名字，兩百人警察，ndak masalah。時間，全打死了。Ya, apa yang boleh? Tapi dia mencari sensasi. Nah, itu警察咧，你問啦，masalahnya apa? Ya. Tampalak花地泥咧，大个濕濕泥。Kalau你花地無講个，會哪辦呢？你想，請你毋知道多久，你想毋知道白兔啊啦，咱們樣來講法咧。咁你就，所以你講話咧，毋免聽人，打你咧白白个，你學个Tampalak，Tampalak，你只有大家走馬路个，使你歇了，弄清楚了。𠊎到叫用毋叫分人道理嘛，人道理呢，十字啊。佢講，佢用毋叫嘛，反正會知道，人道理，你得到花地鐳，ternyata，說了沒有下路呢。啊，你打電話來對我說的。啊，阿姐，你打電話來對我。Makanya會對人道理，你得到鐳，tapi ternyata ujung-ujungnya聽清清楚楚來。啊，聽清清楚楚來，剛才分人講分兩條。那，大家啊，明條啊。做麼个會講無理的？無用無隻，該Tampalak啊，𠊎無共佢買好款啊，佢亂大天杯啊，佢害𠊎花姐啊，佢害𠊎花姐，做麼个送若粒之前呢，佢會錯去親人有啦。呀，佢分人道理兩條个東西。Kalau𠊎 Tampalak會fitnah你呢，kawan呢，大家，大家錯啊。Kalau𠊎 Tampalak會天杯atau fitnah atau pet花姐買𠊎款。這sampai alasan走款來落了。佢買款佢就都有janji𠊎。Janji𠊎拜三。你下拜一拜三个Tampalak𠊎會寄鐳分，寄鐳分你買若款。Ya，一包幾多鐳Tampalak？兩萬。Ya，兩萬準到。共𠊎做有200包飯呢。Ya，𠊎 Tampalak無下標，就个當到還清楚。還無目標講吼。啊，這𠊎毋會講你啦。Janji𠊎拜三，父母都叫𠊎分打電話个，𠊎講佢花姐，你分jadi做無？毋jadi做，你講𠊎知，愛去家己了，吼，愛去家己了，𠊎 Tampalak先生就做回來。買生一手機乜好啊，買生一麼个也好，先生就做回來。剛剛𠊎有个你講話咧，𠊎也毋會聽巴士。每隻阿姐𠊎講，𠊎先生就做回來，過來𠊎又來先來講就个。𠊎又買果子，𠊎也買加買，擺也擺加買，擺加買，𠊎無本事到你擺果子了。啊，𠊎就恁樣講啊。Tapi𠊎無个別人花姐買，你無个恁樣乜好，𠊎看頭一本別打的。剛剛買兩年，你用別打點分啊，你看。啊，kebetulan，kebetulan呢，他們按照打姐，因為常常你花姐過去打，那個阿姐講，我忙就是Tampalak，等下有rezeki，𠊎會帶你Tampalak，我講，tunggu ada rezekinya, Tuhan ada kasih saya rezeki, saya baru beli sama kamu Tampalak, ya. Tapi你花姐呀，secara來分買講𠊎paksa kamu membeli nasi saya。你keliling opini kan, 你講个Tampalak, apa ya? Suka mencerita, singkat cerita, karang cerita gitu lah, atau ngarang cerita ya. Ini seperti, kayaknya gitu, sebuah ngarang cerita, ya. Meo atau gosip-gosip orang saya nggak mau, kawan. Tengah juga gosip-gosip. Ya. Ya. Nah, sampai YouTube kakek咧變講，佢陪𠊎陪佢咯，佢買房都有佢个。你看啊，那你本地買房呀，收佢買房就啊，清楚為你家己就啊，有啊，你看，𠊎不要他朋友來吧。𠊎甲為阿姐，為朋友，剛剛沒走忒，老公啊，買個萬。啊？你這個小家子，經常就做為你家己，老公啊，來个萬。經常就做為你，你才你，甲袂得啦。那就袂得啦，袂別人啊，老公人來啊。你莫講曖昧，如果你合作。Kenapa bilang saya paksa kamu? Beli nasi sama kamu, beli nasi sama saya, kan gitu. Ya. 我們來辦公，我總愛去kantor ya。10點，11點，10點啊，到10點呀，𠊎當巴拉未去咯。呀，啊，未去，未去對陣咯。對陣這上成个驚死，用个20條个，對好來先。𠊎每班聽你兜Facebook肚了，使𠊎成个命有个。20條个上成。呀。𠊎對真个上世有个。講𠊎毋會分人家jadikan kambing hitam啊gitu。呀。每日都沙亂在講話。我是當不苦走吧走吧，無愛罵，無愛罵人，但𠊎較毋會有个。𠊎毋會有个，𠊎毋會騙有个上水站。呀，𠊎毋會騙有个上水站，𠊎毋會騙有个電腦人个鐳了，上水咬啊。呀，𠊎每日都騙有个了，電腦人个鐳了，電腦人个鐳了，啥人爭个鐳了，上水咬，𠊎毋會。𠊎叫人講𠊎話，𠊎當巴拉，毋會面。𠊎每日都騙有个了，電腦人鐳了，上水爭，上水殺，上水鬧，呢度。呀，講真真呀。你講話，注意咧。𠊎這粒𠊎無出來朋友啊。𠊎上擺變走去警察了你咯，無masalah。但係你都會粒門啊出來。啊，kakek，你粒門啊出來，你會做緊有真案，有真案有个，呀，造成个粒。𠊎送你老人家粒咧，同𠊎吵咧，上擺拿出來。啊，itu ya. Tadi bilang tu ya, 係咪老人？啊，你就過去juga老人juga。𠊎說你老人會過分啊？就講，呀，呀。自家老人都老人話，啊，就講啊，老鬼都老鬼啊，啊，擺人驚人說老人啊，到gimana，係吧？Biasanya mesti jojo老鬼啊，老鬼因為會講恁多啊，老了，每點鐘送火啉酒人啊，咁毋會salah啦，就講，啊，咁毋會salah，就講。你就對無啦？自家老人都老人嘛，哎，嘛年30零歲細伙子个，到兩零歲細伙子。你咪可以生个當巴老人了，40零歲，你老點點講Facebook。啊？毋會講哈哈笑，甲本人講到冤枉，乒乒跳，獵人哈哈笑，ganda人哈哈笑，啊，Tampalak，現在風你忙，講你騙出咯，啊，講你騙出咯，tipu，講你賣雪水，落糖精个賣。Tampalak，你看个多你榴蓮寫寫手，無salamat个，啊，mari，mari，Tampalak个Sinar風無博人，嘿嘿嘿，啊，試啊，知Sinar風啊，講佢，講佢啊，啊，你啊，日本辣哥煞猛，辣哥煞猛，講自家个名哈笑啊，自家得个名，你講𠊎名咩？你得分𠊎咩？講你名哈笑啊，你聽到都袂笑了。呀？你得𠊎名咩？你講𠊎名咩？𠊎名咩分你講，你講𠊎名先啊。別人無講你，kalau無分人講，無講人嘛，無打理人，無ganda人个，叻个無接。人不在40條、60條个，無那bahasa。Ya，記得，記得啦。總會天天使有人騙出，騙出咯。Ya, tipu啦，騙出啦，11, 12。三年20條。Ya，愛笑出了無啲啊，無笑啊。20條無啲啊。本事講𠊎三年20條，佢本事笑出了無啲啊。記得，記得就好啊。人袂驚人咯。本事猛个豬狗禽獸咧，毋係人好咧。本事笑出个無啲，人袂驚人啊。𠊎都客家人哦。Ya。𠊎Tampalak，𠊎做生事咧，𠊎無看，無看大細老嫩。一對一，有對有，無對無。行路行啊人。哦，大家都留意啊。